IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Diyak mga isuna, apay. Amun sa unay nga iya dayo detoy okay, speaker na. Okay. One more. Idol Dance. Maganagan, dagiti magsosoro, kini estudyante, iti pagod National High School, gapo ko na ito'y masasiregen, nga danom, iti bye-bye. Kalpasan ti panakaperdit si Seawall, iti napalabas nga tawen, Idol Bernard, at pabangga ito, kit saan pa nga naisimpa. Kas magiti iti video ni Ma'am Ponce, siregen, dati manula metron, tiga tayo na, sakbay nga lamutin, dato'y danom, iti bye-bye, iti nakamat nga pagadalan. Magita pa yung inot, iti panakitipang iti daga kanang lamlamot iti rom iso tagapuna nakasakali kagom do iti maseknan iti panakatarimaan iti naperdi nga siwol malagig mo iti napalabas katawan mismo pa nga nagturong ni Presidente BBM kiti DPWH sa Secretary Bunuan nga pan nga ses datoy naperdi nga siwol kapot sarno nga bagyo asimang bay iti napalabas nga tawen iti agdama kay patupukan manen iti rainy season amken iti tagapod at mga takumaro dilagit dita madanong danom iti baybay iti nadakamat at school building iti pagod National High School tinadakamat nga video ket naara iti napalabas nga aldaw Idol Bernard kapot iti todo nga simang bay iti probinsya ti Ilocos Norte iti agdama tuloy iti panagtutudo na gapo iti LPA nga da iti paset na iti Luzon. Idol Dennis Zalitio, Tatak, RMN.